Амар сайн, хүндэтэ нютагайхид! «Сагай хурда» гэһэн дамжуулга таанарай анхаралда. Студи соо Сэсэг Сономова. Мүнөөдэрэй дамжуулгын гол һонинууд тухай тобшохоноор. Хамтын ажахынуудаар эбэртэ бодомоолой тоо олошоруулха гэһэн түсэб табигдана. Тусхай һуралсал тойрогой малшад гараба. Агын талаан бэлигтэйшүүл Чайковскиин нэрэмжэтэ искусствын колледждо һураха аргатай. Мүнөөдэр тусхай шалгалта үнгэрбэ. Агын мэргэн Галсан Базаржапов Россиин шэнэ рекорд табиба. Алушта хотодо бүхэроссиин мүрысөөн үнгэржэ байна. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Эбэртэ бодомоолой тоо ямар аргаар олошоруулхаб, яажа ажаллахада һайн түл үгэхэб гэһэн асуудалнуудые Агын тойрогой малшад тусхай семинар дээрэ хараба. Залуу үхэршэдтэ энэ һуралсал ехэ туһатай байба. Мүнөөдэрэй талада хамтын ажахынуудаар эбэртэ бодомоолой тоо орогүй доошоо болонхой, ехэнхи хубинь үмсэдэ, үүлтэртэ гү, али фермерскэ ажахынуудта байна. 75% үхэр манай округ соо, Забайкальский край соо үмсэдэ байна. И в том числе таанадта байна. А колхозой үхэр оройдоол 9% болоно энэ манай Забайкальский край соо. Коллективное хозяйство. То есть колхозой үхэр 53 лэ, 55 тугал 100 миллион абадаг гээбди. Колхозой. А фермерское хозяйство үмсэ почти 100% тугал абана. 44 гээшэ 20 тугалаа нэмээд үгэжэ абажа, тэжээгээд, привес үгээд байгаа. Колхозой экономика дээшээ байха, зарплата абаха аргатай байха, солярка абаад, зелёнка тариха, солярка бии болохо. Тиихэдээ хоолтнай ехэ болохо. И тиигээд үхэр олон болохо яһатай байна бэшэ даа. Мүнөөдэрэй талада малайнгаа тоо олошоруулха, һайн үүлтэртэ түл абаха арга боломжонууд тухай Забайкалиин хизаарай хүдөө ажахын министерствын мэргэжэлтэн Павел Лиханов тодорхойгоор хөөрэжэ үгөө. Тэрэнэй хэлэһээр, заабол нэгэ үүлтэр үсхэбэрилхэ бэшэ, һайн тугалнуудые абахын түлөө холимол арга хэрэглэхэ хэрэгтэй. Жэшээлбэл, калмык үүлтэрэй үнеэдые симментал гү, али герефорд үүлтэрэй үрэнүүдээр үрэжүүлхэ. Түрүүшын жэлдэ тугалнууд тарган тобир байха гээд хэлэнэ. Если можно организовать правильно технологию осеменения, технологию турового отела и получать к ноябрю месяцу в возрасте 8 месяцев те же, пусть не 250, но те же 120–130 килограммов мяса. Залуушуулда дүй дүршэлөөрөө ажалай ветеран, хизаарай хүдөө ажахын габьяата хүдэлмэрилэгшэн Базар Жабцыдыпов, Забайкалиин хүдөө ажахын институдай эрдэмтэн Владимир Мункуев болон бусад хубаалдаа. Эдэ бүгэдые Үзөөнэй ажахын үхэршэн Мунко Дамдинжапов хадуун абажа хэрэглэхэ түсэбтэй. Мүнөө дээрээ залуу малшан түрүүшын тугалнуудые абаад байна. Мүнөө түрүүшынхиеэ түрэнэ. Зэ, һайн үбэлжөөд лэ мүнөө түрэжэ байна лэ даа. Семинарай түгэсхэлдэ сугларагшад эбэртэ бодо малайнгаа тоо дээшэлүүлхэ, хамтын хүсөөр үмсыншье, ажахыншье ажалнуудые тэгшээр, харюусалгатайгаар ябуулха гэһэн шиидхэбэринүүдые абаа. Сэсэг Сономова, Бальжа Нимацыденов, «Сагай хурдада». Агын талаан бэлигтэйшүүл Чайковскиин колледждо һуралсал гараха аргатай. Мүнөөдэр Улаан-Үдын хүгжэм дуунай болон бусад искусствын шэглэлээр дуратайшуул шалгалта гараа. Колледжын директор Баяр Турбянов болон габьяата артист Вячеслав Елбаев жюриин ажал ударидаа. Дуушадай харалгада шалгалта баригшад бүхы талаан бэлигээ, дүй дүршэлөө харуулаа. Агын нэгэдэхи дунда һургуулиин һурагша Эрдэм Цыбенов нэгэтэ бэшэ концерт наадануудта хабаадаһан, дуу дууладаг. Харин һургуулияа дүүргээд, хаана һурахаяа үшөө бодоодүй, гэбэшье эндэ туршалга гараад үзэбэ. Би военный болохо һанаамнай ещё. И, ну, дуушан тоже болохо һанаамнай. Намда сэсэг всё равно баһа байха шүү гэжэ һураал даа намайе. Тиигээд би, ну, туршаха юм бэзэ гэжэ һанаад, дуушан болохо һанаа хадаа. Шалгалта баригшад буряад, ород дуунуудые дуулаа. Багшанар пианино дээрэ наадажа, хоолойнь хонгёое хараа. Һайнаар дууланаш, тиигээд вокалаараа бэрхэ болоо, тиигээд учиться нужно. Улаан-Үдэ ерээд, поступайжа туршыш гэжэ хэлээ. Улаан-Үдын хүгжэмэй колледж дуулаха талаан бэлигтэй хүбүүд басагадые шэлэн абалгын хэмжээ ябуулга жэл бүри эмхидхэдэг. Дуушад июль һарада Улаан-Үдэдэ тусхай шалгалта гараха. Зундаа ерэхэдэнь нэрэ омогыешни, хаана хэнэй, хаанаһаа ерээб, ямар дуу дуулаһаниинь, энэ прослушивание юун болооб гэжэ тэрэниие мэдээд, нэгэ заха ондоо байдаг лэ даа. Би вообще жэл бүри ерэдэг юм эндэ. Дуушадые шанаха. Олон хүнүүдые абаашажа һургаабди, һуража байна мүнөө манай вокальный отделениедэ. Агаһаа намда олон шабинар байгаа. Болот Бороев, известные наши, Доржи Болотов, Марина Майдариева, Цырендашиева. Улаан-Үдэдэ Чайковскиин нэрэмжэтэ хүгжэмэй колледждо арадай дуунай шэглэлдэ гүрэнэй хангалтадай долоон һууринууд байха. Тэрэнһээ гадна оюутад ондоошье оршон үеын дуунай, хүгжэмэй зэмсэгүүдэй факультедүүдтэ һураха аргатай. Жаргал Цыденов, Даша Батоев, «Сагай хүрдэдэ». Хойто-Агын соёлой байшан Үбэр Байгалай хизаарай соёлой эмхинүүд соо эрхим боложо, 150 мянган түхэриг шанда хүртэбэ. Нютагайнгаа зоной сүлөө сагые улам һонирхолтой болгохо талаар нилээд ехэ дэмжэлтэ болобо. Нютагай эдэбхитэй шүлэй хүсөөр соёлой байшан соо бильярд наададаг булан байгуулагдаһан. Наһанай амаралтада гараһан зон үдэрэй туршада бэеэ һамааруулдаг, ажалай һүүлээр үдэшэ залуушуул суглардаг. Энэ наадан бэеын энхэлүүртэ ехэ һайн нүлөөтэй, тиимэһээ ажаһуугшад наадаха ехэ дуратай. Мүн гадна энэ байшан соо хүдөөгэй номой сан уужам һаруул таһаг эзэлдэг. Эндэ һонин номуудые, һүүлэй үеын һонинуудтай газетэ, сэтгүүлнүүдые зон һонирхожо уншадаг. Нютагай музей соо түүхэ домог, урданай зэр зэмсэг, суута зоной амжалтанууд нарин нягтаар хадагалагданхай. Жэлэй туршада соёлой байшан соо хүхюун зугаатай нааданууд эмхидхэгдэдэг. Энэ удаа гурбадахияа хизаарай соёлой эмхинүүдэй хоорондо үнгэрдэг конкурсдо хабаадажа, түрүү һуури эзэлжэ, мүнгэн шанда хүртэбэ. Компьютер, цветной принтер гэхэһээ эхилээд лэ абаха түсэбтэй байнабди. Энээхэн гоё фойе соогоо, уужам фойе соогоо зөөлэхэн һууха, хүнүүдэй суглараад байхадаа һуужа байха, амаржа байха шэрээнүүдые абаха түсэбтэйбди. Тиигээд аппаратура гээшэмнай, музыкальна аппаратура гээшэмнай ото хэрэглэгдэжэ байхадаа баһал элэдэг гээшэ ааб даа. Тэрээн дээрэшье баһа мүнгэ хүртөөхэл дуратай байнал даа. Хойто-Агын соёлой байшан соо дулаан, ариг сэбэр, үнгын сэсэгүүд һалбаржа байнхай. Үнэхөөрөө арадайнгаа ёһо заншал, хэлэ бэшэг үргэн ажаллажа байһан булан соо үдэр бүриин туршада хүхюун зугаатай, сүлөөгүй байдал үзэгдэнэ. Аягма Доржиева, Баяр Самбуев, «Сагай хүрдэдэ». Могойтын аймагай уран шүлэгшэдэй бүтээлнүүдые үхибүүд уншаба. Нютаг ороноо түүрээһэн шүлэгүүдые уншаха конкурс аймагай байгуулагдаһаар 75, тосхоной 110 жэлэй ойнуудта зорюулагдаа. Дуугай байгты. Уртын дунда һургуулиин һурагша Данзан Цындымеев түрэлхи хэлэндээ эльгэ нимгэхэнээр хандажа, угсаата арадайнгаа хэлые һалхинда хиидүүлээгүй хүбүүн гэжэ эльбэд гарана. Тэрэ хөөрэлдэхэдөө, уранаар шүлэг уншахадаа шадамар бэрхэ байна. Цырен-Базар Бадмаевай «Дэлхэй дээрэ ямар хэлэн аһан баян бэ» гэжэ шүлэг Данзан уншахатай сасуу удхыень тон һайнаар ойлгожо абаа. «Ямар хэлэн дэлхэй дээрэ аһан баян бэ» гэжэ шүлэг выбирайхадаа, би хоёр өөрынгөө одноклассникуудаа яагаа һанааб. Тэрэ хоёрнь класс соогоо байжа ятараа, юу, буляасалдажа эхилбэ, тоосолдожо. Нэгэниинь хэлэбэ: «Буряад хэлэн» гэхэдэнь, нүгөөдэнь хэлээ: «Ород». Тиигээд буляасалдаад, багшадаа хэлэбэ. Багшаниинь хэлээ: «Бүхы хэлэнүүд дэлхэй дээрэ аһан баян» гэжэ. Тиигээд би энэ шүлэг уншааб. Цырен-Базар Бадмаев энэ шүлэг бэшээ. Уранаар шүлэг уншадаг үхибүүдэй хоорондо үнгэрһэн урилдаанда 49 тон эрхим һурагшад суглараа. Уншаха дуратайшуул үшөөшье олон байгаа. Тиимэһээ һургуули бүхэнһөө гурба гурбан һурагшад гэжэ эрилтэ табиһан байба. Һурагшад сэдьхэлэйнгээ оёорһоо шадамар бэрхээр шүлэгүүдые түүрээхэ гэжэ оролдоо. Юуб гэхэдэ, танхим соо Могойтын аймагай уран шүлэгшэд үнэн бэеэрээ хабаадаа. Авторай шүлэг урда тээнь уншахадань тэдээндэ бэлэн бэшэ байгаа. Хэмжээ ябуулгада уран шүлэгшэд Батжаргал Гармажапов, Сэндэмэ Бабуева, Лидия Ермолаева, Жаргал Жирбаев гэгшэд хабаадаа. Шүлэг уншахадаа ехэ бэрхэ болоһон байна. Булта шүлэгынгөө удха һайнаар харуулжа шадана. Ород хэлэн дээрэ, буряад хэлэн дээрэ уншана. Бидэ илгаагүй ямаршье хэлэн дээрэ уншаа һаань гэжэ хэлээ һэмди. Урилдаанай дүнгөөр гурбан бүлэгүүдһээ түрүү һуурида Сагаан Шулуутайн Адиса Бальжинимаева, Зугаалайн Түмэн Долсонов, Уртын Насаг Уржинова гэгшэд гараа. Данзан Цындымеевтэ гурбадахи һуури олгогдоо. Тэрэ саашадаа улам бэрхээр түрэлхи хэлэеэ шудалжа, үндэр амжалта туйлаха хүсэлэнтэй байна. Аягма Доржиева, Бальжинима Цыденов, «Сагай хүрдэдэ». Агын аймагай болон Ага тосхоной залуу багшанар тамирай талмай дээрэ тулалдаба. Шулуутайн дунда һургуулиин дэргэдэ спартакиада үнгэржэ, залуу мэргэжэлтэдые нэгэдүүлбэ. Залуу багшанар тамирай дүрбэн зүйлөөр урилдаба: волейбол, баскетбол, дартс болон бадминтон гээд. Сугларагшад хоорондоо команданууд боложо хубаараад мүрысэбэ. Спартакиадын дүнгөөр Орловскын һургуулиин багшанар бадминтоноор түрүү һуурида гараа. Мүн дартс гэһэн зүйлөөр эгээл мэргэн байжа, хубиин мүрысөөндэ Үбэр Аргалиин багша Бата Дамбиев түрүүлээ. Иигэжэ залуу багшанар дүтэ танилсажа, холбоо харилсаагаа бэхужуулба. Дүй дүршэлөөрөөшье хубаалдаа. Нэмэжэ хэлэхэдэ, энэ урилдаан Агын тойрогой 80 жэлэй ойдо дашарамдуулагдаа. Мүнөөдэр «Кубок дружбы» мүрысөөн эхи абаба. Столой теннисээр мүрысөөн эгээл дүй дүршэлтэйшүүлые суглуулба. Түрүүшын үдэртэ мандатна хорооной суглаан үнгэржэ, эмхидхэлэй асуудалнууд шиидхэгдээ. Хани барисаанай кубок гэһэн мүрысөөн мүнөө жэл 18-дахияа үнгэргэгдэнэ. Ээлжээтэ тамирай ехэ һайндэртэ Забайкалиин хизаарай, Буряад ороной, Саха Яхадай, Монголой бэрхэ тамиршад суглараа. Тэдэ хоёр үдэрэй туршада эрхимүүдээ элирүүлхэ. Түрүүшын уулзалганууд үглөөдэр 9 сагһаа эхилхэ. Баяр ёһолто нээлгэн 12 сагта болохо. Амаралтын үдэр абсолютно мүрысөөнүүд үнгэрхэ. Жаргал Цыденов, Байр Самбуев, «Сагай хүртэдэ». Зугаалайн залуу мэргэн Галсан Базаржапов бүхэроссиин рекорд сохибо. Алушта хотодо үнгэржэ байһан мүрысөөндэ Агын һуршад хабаадажа байна. Галсан Базаржапов Забайкалиин хизаарай командын бүридэлдэ бүхэроссиин хэмжээнэй урилдаанда оролсоно. Агын мэргэн 90, 70, 50, 30 метрэй зайда 144 дахин харбажа, классическа номоор эгээл үндэр амжалта туйлаба. Залуу мэргэн 1356 очко абажа, тэрэнэй урдахи рекордсмен Владимир Ешеевэй дүнгүүдһээ 4 очкогоор дээдэ тэнь харбаа. Бүһэтэйшүүлэй дунда Буряад ороной тамиршан Бальжинима Цыремпилов баһал рекорд сохибо. Бальжинима 50 метрэй зайда 347 очко харбажа, эгээл үндэр дүн харуулба. Энэ зайда Бальжинима Цыремпиловэй урда Александр Кожин эгээл үндэр дүн харуулһан байгаа. Мүн эхэнэрнүүдэй хоорондо баһал Россиин рекорд сохигдоо. Буряад ороной һуршан Наталья Эрдынеева 70, 60, 50, 30 метрэй зайда 1370 очкотойгоор Россиин шэнэ рекорд табиба. Энээгээр дамжуулга дүүрэбэ. Ерэхэ долоон хоногой эхиндэ дахин уулзатараа баяртай.